Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Аԥыза-министр Валери Бганба ихантәаҩрала иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа иналукааша апартиатәи аҳәынҭқарратәи усзуҩ, апартиа Аԥснытәи аобком актәи амаӡаныҟәгаҩ, Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу Асовет апрезидиум ахантәаҩы, Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу Асовет адепутат Валериан Кобахьиа диижьҭеи 90 шықәса аҵра иазку аиубилеитә уснагӡатәқәа рымҩаԥгаразы. Абри азы адҵаҟаҵара инапы ацеиҩит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥснытәи аделегациа алахәуп Ҟрым имҩаԥысуа Иалтатәи ахәбатәи аиубилеитә жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Уи аҟны Аԥсны хаҭарнакра азыруеит адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба, аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба, Жәлар Реизара адепутатцәа. Иалтатәи ахәбатәи аиубилеитә жәларбжьаратәи аекономикатә форум апрограммаҿы иарбоуп Урыстәылеи Америкеи реизыҟазаашьақәа ирызку аконференциа. 65 инареиҳаны аусутә еиԥыларақәа, 58 рҟынӡа апрофильтә сессиақәа. Афорум иалахәуп шәтәылак рҟынтәи 3000-ҩык инарзынаԥшуа ахаҭарнакцәа. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи, аекономика аминистр Адгәыр Арӡынбеи, Ареспублика Ҟрым ахада Сергеи Аксионови реиԥылара. Ҟрым азхиоуп еиуеиԥшым аусхкқәа рзы апроектқәа рырҿиара аус адулара, ахәҭакахьала ҩганктәи аизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара ахырхарҭаҿы, уи азы ареспубликақәа рыбжьара аус здырулаша рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит Сергеи Аксионов Аԥсны ахаҭарнакцәа дырԥыло. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба дазааҭгылеит ареспубликақәа рыбжьара ахәҳахәҭра-економикатә еизыҟазаашьақәа аҿиара ишаҿу атәы. Ахәҭакахьала Аԥснынтәи Ҟрымҟа идәықәырҵоит амҩаду аргыларазы аинерттә материалқәа. Аиԥылараҿы аганқәа алацәажәеит аргыларатә материалқәа рымпорт амҽхак аизырҳара азҵаара. Адгәыр Арӡынба иажәақәа рыла, Аԥсны азыхиоуп шықәсыкала миллионк тонна рҟынӡа абӷанҷ аҭира. Аусураҟны алҵшәа бзиақәа раарԥшразы Аԥсны еиуеиԥшым аусбарҭақәа рыбжьара лассы-лассы рнапы аҵарҩуеит аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа. Убас имҩаԥысит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрреи Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рзы аминистрреи рыбжьара аҵак ду змоу аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Иарбан зҵаарақәоу ари аиқәшаҳаҭра иазԥхьагәанаҭо анаҩстәи анҵамҭаҿы. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистр Беслан Дбари Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рзы аминистр Адгәыр Какобеи рнапы аҵарҩит аҩ-министррак рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Уи иазԥхьагәанаҭоит Аԥсни уи анҭыҵи инхо ҳџьынџьуаа ганрацәалатәи ацхыраара рыҭара. Иманшәаланы ахы ҳкуа, иара инанагӡо аусқәа рацәаны убас анцәа иҟаиҵара. Ҩ-министррак рыбжьара напы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рзы аминистрра зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа ирнаҭоит алшара аҳәынҭқарра абиуџьет ала ашколқәа рҟынӡатәи азеиԥшҵаратә абжьаратәи профессионалтә ҵараиурҭақәа рахь рыдкылара, иара убас аконкурстә ԥышәарақәа рыла Аԥсны иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҭалара. Аҵара аминистрра ацхыраара ҳмоур, аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа рыдгылара ҳмоур, уи адагьы арҵага шәҟәқәа, аметодикақәа, шәара шәнапы иҵшәхуа абарҭқәа зегьы, хымԥада, ҳара ҳдиаспора абызшәа адырҵараҿы иарада ԥсыхәа ҳамамкәа иҟоуп, убри аҟнытә ауп иахьатәи абри анапаҵаҩрагьы хықәкыс иамаз. Ари аԥышәа иаҳнаҭаз ауп, ари уажәаԥхьагьы иаҵаҩызар аҭахын ҳәа сгәы иаанагоит, ада ԥсыхәа самам анаҳба, иахьа абри аҿы ҳааит, агәра ганы сыҟоуп, ҳаицхыраара, ҳаидгылара, ҳусеицураҿы алҵшәа бзиақәа шыҟоу. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иҳәеит, ас еиԥш иҟоу аиқәшаҳаҭра аԥҵара аминистрра иаразнак ишахаҵгылаз, избанзар, аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрреи Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рзы аминистрреи рнапы злаку русура зегьы ҵакыс иамоу акоуп. Аԥсуа жәлар иахьыҟазаалакгьы, Аԥсны иҟоума, мамзар уи анҭыҵ, аҵара дырҵара, аԥсуа бызшәеи аԥсадгьыли ргәыбылра дыркра. Убри азыҳәан аидгылара аарԥштәуп, убасҟан ауп алҵшәа бзиақәагьы аныҟало ҳәа азгәеиҭеит Какоба. Араҟа, нас, ҳара аиқәшаҳаҭра иану ауснагӡатәқәа инарҷыдангьы, иара аԥсҭазаара иаҳнарбо егьырҭ апроблемақәа, аҿар абрахь Аԥсныҟа раагара, еиуеиԥшым аҵаратә ҩаӡарақәа рҿы, уи ашкол аԥхьатәи аума, абжьаратәи ашкол аҿоума, абжьаратәи апрофессионалтә, иреиҳау аҵараиурҭақәа рыҟноума, абарҭ аҵара дырҵара, ицәырнагоз апроблемақәа ыҟан. Ҳаиқәшаҳаҭра аҭакԥхықәрагьы ҳаднаҵоит, иаҳа ҳзинқәагьы арҭбаауеит. Иара убас анапызҵаҩыз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рзы аминистрра ахахьы иагоит аминистрра еиҿнакаауа азҩыдахаратә зеиԥшҵаратә лагерьқәа зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳаџьынџьуаа рҭаара. Аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны ҩ-ганк еицеиҿыркаалоит анаука-практикатә конференциақәа, ахәылԥазқәа, асеминарқәа, аԥсуа диаспореи аԥсуа етноси рыҭҵаара иазку ауснагӡатәқәа. Иара убас иҭыжьхоит аԥсуааи абазақәеи аублааи ретнокультуратә ҭоурых азҵаарақәа ирызку алитература. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәеи Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭа аруааи еицымҩаԥыргаз аоперативтә ԥшааратә уснагӡатәқәа раан Гәылрыԥшьи Тҟәарчали рраионқәа рҿы ирыԥшааит аџьаԥҳаны ахьыҵәахыз. Абри атәы аанацҳауеит атәыла аҳәынҭқарратә ашәарҭадаратә маҵзура. Аџьаԥҳаны иалан аҳаиртә ракета Нурс, иара иатәу аибашьыгатә ҭырҟьақәа, атанктә ԥжәагатә мина, аграната аршәга аҭырҟьақәа. Аџьаԥҳаны аҭыԥ ақәҵаразы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррахь ирыҭоуп. 64 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Надар Мамиа-иԥа Коӷониа. Иара деибашьуан Кындыӷтәи Дамаск абаталион аҿы. Абаталион акомандаҟаҵаҩ ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Дрылахәын Мрагыларатәи афронт аҿы имҩаԥысуаз аоперациақәа зегьы. Надар Коӷониа иԥсҭазаара иалҵра цәыӡ дуны ирыԥхьаӡоит ицеибашьуаз. Нодар Коӷониа са дахьыздырыз аибашьра аноуп. Иаԥсуара, иламыс, ипату иҟаз даара иӷәӷәаны иааирԥшуан, уи агвардиагь далан аԥхьа ианеиҿыркааз, аԥсуа гвардиагь. Ихымҩаԥгашьа бзиан, иламыс ыҟан, аибашьраан ихы бзианы иааирԥшит. Даара дыҷкәын еилҟьан, акы сацәшәоит, сацәыԥхашьоит ҳәа иҟамыз ҷкәыноуп. Иарбан ҵеҳа дзаалакгьы иара дахьҳалагыламыз џьаргьы иҟаӡамызт. Иарбан жәылароума, акәымкәанкәа, ҩынтәымкәа, хынтәымкәа абас иҳамақәаз ажәыларақәа раан зехьынџьара ихы ус иааирԥшит, уаҳа назҭахым аԥсуа хаҵа ҳәа. Нодар, ҳареи саҳаибадырра аибашьра ианалага убра ҳаибадырит, иара Аҟәа дынхон, убра Ҭоумышь иабхәараа нхон, убра дахьнеиз аибашьра иалагеит, убра даанхеит, нас апозициахь ҳанцоз убра ҳаибадырит. Раԥхьа апартизан еибашьра акәын иаҟаз, нас аротақәа еиҿыркааит, Кындыӷтәи арота ыҟан. Нас абаталион анеиҿыркаауаз, абаталион уа Кындыӷаа ррота, Ҭоумышьаа ррота, Рыцыӡыхьаа ррота. Аҷкәынцәа убыс ирҭаххеит, абри акомандир баталиона дивагыланы, акомиссар дрывагыланы, избанзар, еиҿкаарақәа бзиан, аҷкәынцәа дырзааигәан, агәымшәара илан. Операциақәа иааз зегьы-зегь дрылахәын. Дыԥсыуа хаҵан, иԥсҭазаара азыҳәа ихы деигӡаӡомызт. Апату иқәын, аҷкәынцәа игәра ргон. Егьыс аиуморқәа илан иара. Абри џьара утәазар уимырччар ҟалаӡомызт. Џьара ҳантәо данаҳамбалак, Нода дабаҟоу ҳәа, нас гитаракгьы ааигон, нас шәақәак, аӡәгьы акәажьра азин иҭаӡомызт. Дахьтәаз ма лафк иҳәар акәын, акы иҳәар акәын, егьыс игәымшәара иԥсны азыҳәа ихы деигӡомызт, уаҳа зҭахым арԥыс иакәын. Зегьы ҳгәы ҳнархьуан, аха аԥсҭазаара аибашьра узаанаго зегьы уқәра анааилак ашьшьыҳәа уныԥшуеит рҳәоит, ус иаазар акәхап. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашәҟәқәа рыдкылара иацнаҵоит Аԥснытәи абитуриентцәа Урыстәылатәи Афедерациа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҵанакуа иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәеи, иара убас аминистрра арҵаратә центри рҭаларазы. Ашәҟәқәа рыдкылара мҩаԥысуеит абарҭ аҵараиурҭақәа рҭаларазы: Нижегородтәи академиа амилаҭтә шәарҭадареи азинтә еиқәыршәареи аекономикатә шәарҭадареи рзанааҭала, Краснодартәи ауниверситети, Волгоградтәи аакадемиеи, Орловтәи аиуристтә институти аиуриспруденциа ахырхарҭала, Воронежтәи аинститут акомпиутертә шәарҭадареи аинформациатә шәарҭадареи, ателекоммуникациатә системақәеи арадиотехникатә система ҷыдақәеи рзанааҭала. Ашәҟәқәа рыдыркылоит лаҵарамза аҟынӡа. Уи мҩаԥыргоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ақалақьтәи араионтәи ҟәшақәа ркадртә маҵзурақәа. Мшаԥымза 18 рзы иазгәарҭоит абаҟақәеи аҭоурыхтә ҭыԥқәеи жәларбжьаратәи рымш. Ари арыцхә инамаданы Аҟәа ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаартын асахьаҭыхыҩцәа раԥҵамҭақәеи афотоҭыхымҭақәеи рцәыргақәҵа. Шәахәаԥш ҳанаҩстәи анҵамҭа. 35 шықәса раԥхьа ЮНЕСКО аԥшьгарала абаҟақәеи аҭоурыхтә ҭыԥқәеи жәларбжьаратәи рымш аԥҵан, убри аахыс ари арыцхә азгәарҭоит есышықәса. Хықәкы хадас иамоуп акультуратә баҟақәа, аҭоурыхтә ҭыԥқәа адунеи зегьы аҿы дара рыпроблемақәа рышҟа азхьаԥшра, алацәажәара, аҭҵаара, уиоуп тема хадас иамоу. Ацәыргақәҵа иаҭаауаз ирбарц рылшон Аԥсны аҭоурыхтә ҭыԥқәа рфотосахьақәа реиԥш асахьаҭыхыҩцәа иаԥырҵаз аусумҭақәагьы. Ҳара иҳамоуп убыс абаҟақәа, даҽакы узеиԥшымтәуа, ахатәы ҟазшьа змоу, ахатәы аҭыԥ, аҭыԥантәи акультура иахылҵшьҭроу абас абаҟақәа ҳамоуп. Ҳреспублика акыр ибеиоуп аҭоурых уеилзыркаауа абаҟақәа рыла, дара уԥылоит ареспублика араионқәа зегьы рҿы. Адунеи аҿы ҳазлаздыруа ахыҵхырҭақәа ируакуп раԥхьа иргылан абарҭ абаҟақәа. Ҳархеологцәа, ҳархитекторцәа, ҳҵарауаа, ҳҭоурыхҭҵааҩцәа ицәырыргаз зымҽхак дуу, адунеи ҳазлардырыз ацивилизациақәа ҳрышьашәаланы ҳҟазҵаз абаҟақәа ҳамоуп ҳҭоурых аҿы, даара ибеиоуп убри аганахьала ҳаԥсадгьыл Аԥсынтәыла, ҳҳәынҭқарра. Абаҟақәеи аҭоурыхтә ҭыԥқәеи жәларбжьаратәи рымш иазкыз ацәыргақәҵаҿы убасгьы иубон акульттә хыбрақәа, археологиатә артефактқәа, архивтә материалқәа, дара ҵәахын аҳәынҭқарратә амилаҭтә галереиа аҟны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Аԥсны ажурналистцәа реидгыла мышқәак раԥхьа ишьақәнарӷәӷәеит 2019 шықәсазы иреиӷьу ажурналисттә усумҭа ҳәа аицлабра. Иаԥҵоуп ҳаноминациақәа: ателехәаԥшра, акьыԥхьтә ҭыжьымҭақәа, арадио, аинформациатә маҵзурақәеи аинтернет ҭыжьымҭақәеи ҳәа. Аицлабрахь ирыдыркылоит аԥсышәалеи урыс бызшәалеи амассатә информациа ахархәагақәа рҟны иркьыԥхьхьоу, иҭыҵхьоу аусумҭақәа. Аконкурс рҽаладырхәыр рылшоит хазы игоу ажурналистцәа, иара убас арҿиаратә гәыԥқәа. Аусумҭақәа ажурналистцәа реидгылахь инагатәуп 2019 шықәса ԥхынҷкәын 1 азынӡа. Аиааира аанызкыло рзы иаԥҵоуп аԥаратә ҳамҭақәа. Аицлабра аԥҟарақәа ртәы инарҭбааны даҳзалацәажәеит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг. Гыланы ажурналистцәа рыхшыҩзышьҭра азаҳшьҭуеит иеиуеиԥшым ажанрқәа араҟа рыхрархәара. Ҳара ҳаԥҟараҿы иазгәаҳҭеит, иакымкәан ациклтә ҟазшьа змоу, иаҳҳәап, анҵамҭа ҷыдақәа, аочеркқәа, адокументалтә фильмқәа, хазы игоу атемақәа ирызкны, ацикл иалнаршоит ажурналист ишьҭихуа атема инхарҭәааны, ган рацәала раарԥшра. Сынтәа иҷыданы аԥҟараҿы иазгәаҳҭеит арҿиаратә еилазаарақәа аредакциақәа рҟны раԥхьа имҩаԥыргароуп аицлабра аихшьаала, урҭ рахьынтәи иреиӷьу х-усумҭак ажурналистцәа реидгыларахь иаарышьҭуеит. Уи иаҳнаҭоит ҳара алшара, еиҿаҳкаауа аӡбаҩцәа еиуеиԥшым аредакциақәа иаарышьҭыз зегьы русумҭақәа еиҿырԥшны, урҭ рахьынтә еиӷьу ралкаара. Иахьа ҳауаажәлар рҿы иҟоу апроблемақәа рыӡбара ҳарццакыр ҳҭахызар, ҳаргьы ҳусура акырӡа еиӷьҳтәроуп. Имҩаԥаҳго аицлабрагьы уи ахықәкы хадақәа ируакуп. Аҟәа мшаԥымза 19 рзы Россотрудничество ахаҭарнакраҿы имҩаԥгахоит сынтәатәи ашықәс азы «Аԥхьагылаҩ қәыԥш ишкол» апроект иалахәу раԥхьатәи рԥылара. Уи иазкхоит 2018 шықәсазтәи аихшьаалақәа рыҟаҵара, иара убас сынтәатәи асезон азы аҿар руснагӡатәқәа рцикл алагара иазкуп. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны иҟоу Россотрудничество апресс-маҵзура. «Аԥхьагылаҩ қәыԥш ишкол» ари аҵарадырратә, арккаратә, аинтеграциатә, Аԥсны аҿар раамҭа ахьырхырго ҭыԥуп. Апроект рҽаладырхәырц рылшоит 15 инаркны 35 шықәса рҟынӡа зхыҵуа. Иван Папасқьыр ихьыӡ зху Аԥсны амилаҭтә библиотека мшаԥымза 22 рзы имҩаԥнагоит уажәшьҭа итрадициахаз аԥхьара афестиваль «Абиблио аҵх». Раԥхьаӡа акәны акциа аԥшьыргеит 2018 шықәса рзы Урыстәылатәи абиблиотекатә еилазаареи акультура аменеџьерцәа рассоциациеи. Хышықәса раԥхьа урҭ ирыцлеит Аԥсны. Ари аҵх азы абиблиотекақәа, ашәҟәыҭирҭа адәқьанқәа, алитературатә музеиқәа русура аамҭа иацырҵоит. Ҵыԥхтәи ашықәс азы амилаҭ библиотекаҿы «Абиблио аҵх» еизнагеит 4000-ҩык, уи ныҳәахеит аҭааҩцәа зегьы рзы. Абиблиотека аусзуҩцәа сынтәагьы иаздырхиеит аинтерес зҵоу апрограмма. Абиблиотека аихагылақәа рҿы еиҿкаахоит ԥшь-ҭыԥк: аҭирҭа аиармарка, асцена «Адунеи џьашьахә», арҿиара аҭыԥ. Иазгәаҭоуп ахәыҷтәы театртә студиақәеи ансамбльқәеи рықәгыларақәа, еиуеиԥшым ахәмаррақәа, амастер-классқәа. Амилаҭ библиотека иаҭаарц зҭаху зегь рзы ашәқәа аанартуеит мшаԥымза 22, 16 сааҭ рзы. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, иналак-аалакны анаҟә хылар алшоит, уахынла 4-10, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.